Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov saib hmov thiab tshua, zoo siab tos txais txhua leej txhua tus rov qab los koom kuv tshaj xov xwm nyob rau hnub tim 18 lub 7 hlis ntuj xyoo 2024. Hnub no kuj yog hlis xiab 13 lub 8 hlis lawm. Los ntsib sawv daws nyob rau hnub no kuj coj tau xov xwm me ntsis me ntsis coj los tshaj tawm rau sawv daws tau paub tau pom ua ke. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav sib cog qee sij hawm los koom kuv nyob rau lub sij hawm ntawm no thiab. Qhov xov xwm ua ntej ntawm no yog tau hais paub tias tau pom muaj ib lub cev ntawm ib tug me nyuam yaus uas tau tag lub neej txoj sia tau muab pov tseg nyob rau tom hav zoov. Pawg ua hauj lwm kub phais ntawg ntiag ntawm Ung Kas Kas Dees xeev Ub Doom Xais tau hais paub nyob rau hnub tim 14 lub 7 hlis xyoo 2024 tias tau txais kev hais paub hais tias thov kev pab vim yog muaj ib tug me nyuam yaus mos ab yom kuj yog tau raug muab ntim hnab coj mus pov tseg tau tag lub neej txoj sia nyob rau tom ntug hav zoov lawm. Tom qab ntawd pawg ua hauj lwm kub phais kuj yog tau nqis mus ntsuam xyuas kuj yog pom tau hais tias muaj ib tug me nyuam mos ab uas yog yug tshiab yog tus me nyuam ab tub tau raug muab ntim rau hauv ib lub hnab coj mus pov tseg uas yog tau tag lub neej txoj sia, kab tias yuav raug pov tseg thiab tag lub neej txoj sia tau ntau hnub lawm. Yog li ntawd pawg ua hauj lwm kub phais ntawg ntiag ntawm Ung Kas Kas Dees xeev Ub Doom Xais thiaj li nrog rau tsoom tub ceev xwm uas muaj feem xyuam mus muab ntim los yog hais tias muab coj mus qhwv coj mus faus rau tom hav zoov lawm. Tsoom tub ceev xwm pov hwm kev nyab xeeb ntawm xeev Npauj Kaub tuaj yees kuav tau ib lub tsheb uas yog thauj tshuaj muag yees txog li ntawm 2 lab tawm ntsiav nyob rau hauv ib lub tsheb uas yog thauj cov chiv. Hnub tim 12 lub 7 hlis xyoo 2024 dhau los sij hawm 18 sij 30, tub ceev xwm chaw ntsuam xyuas Nab Thoom xeev Npauj Kaub kuj tau muaj kev laiv ib lub tsheb uas yog 12 lub log uas khiav los ntawm sab Moos Haib Xais yuav mus rau sab Luam Nab Thav. Tub ceev xwm kuj yog thov kev tso cai ntsuam xyuas lub tsheb hais los ntawd, tom qab uas nres kuj yog tau muaj kev ntsuam xyuas pom tau hais tias nyob rau hauv lub tsheb ntawd kuj thauj ib co hnab chiv. Ho tus uas tsav lub tsheb ntawd ces nws kuj muaj qhov hais tias coj txawv txav no na yom. Ces tub ceev xwm thiaj li tau ntsuam xyuas ntaub ntawv txog ntawm lub tsheb, ces paub hais tias tus tsav lub tsheb ntawd lub npe hu ua Tub Thoj Xais Phias Luam Txooj Sawm. Ho nyob li ntawm tus uas tuaj nrog lub tsheb ntawd no ces kuj yog tau khiav mus rau tom hav zoov lawm. Los txog rau hnub tim 13 lub 7 hlis xyoo 2024 tub ceev xwm thiaj li tau txhom tus uas hais los ntawd nrog rau lub tsheb yom, coj mus rau ntawm feem tub ceev xwm rhuav tshem thiab tiv thaiv txheej xwm tshuaj muag yees txhawm rau ntsuam xyuas mus los ntawm lub tsheb ntawd. Ces los rau hnub tim 14 lub 7 hlis sij hawm 12 sij tub ceev xwm kuj yog tau muaj kev ntsuam xyuas lub tsheb ntawd, pom tau hais tias nyob rau hauv lub dab tsheb loj loj ntawd kuj tau muaj ib co tshuaj muaj yees li ntawm 1021 pob uas yog npaum li 2 lab tawm ntsiav yom, hnyav li ntawm 2000 tawm kilogram, thiab ib co tshuaj aiv li ntawm 960 pob uas yog hnyav li ntawm 960 kilogram. Ho nyob li ntawm Tub Thoj Xais Phias Luam Txooj Sawm ntawd no ces tog tub ceev xwm kuj yog tseem tab tom txiav txim raws li plaub ntug kev chai lib chob. Ho nyob li ntawm tus uas tau khiav lawm no ces tom qab ntawd kuj tau paub hais tias nws lub npe hu ua Cas Yaj. Tam sim no tub ceev xwm kuj tseem yog tab tom ntsuam xyuas nrhiav tus hais los ntawd coj los txiav txim raws li plaub ntug kev chai lib chob thiab. Tsoom tub ceev xwm pov hwm kev nyab xeeb ntawm xeev Xab Vas Nab Khej txhom tau tus uas yog nyiag cov roj tsheb coj mus muag rau tsoom neeg uas yog ua lag luam ntawm Viaj Nam. Hnub tim 17 lub 7 hlis xyoo 2024 no xov xwm pov hwm kev nyab xeeb ntawm xeev Xab Vas Nab Khej tau hais paub tias tub ceev xwm ntawm pawg npas xam kas pov hwm kev nyab xeeb ntawm xeev Xab Vas Nab Khej txhom tau tus uas yog nyiag cov roj av tau li ntawm ib leeg xws li tus tub Thim Phab Voos hnub nyoog 38 xyoos uas yog ua kas mab kos nyob rau ntawm zos Xom Mis Xais, Mees Xes Poos, xeev Xab Vas Nab Khej. Nyob rau thaum lub 4 hlis xyoo 2024 tub ceev xwm kuj yog tau txais kev hais paub tias muaj ib co neeg tsis zoo uas yog tau ua lub luag hauj lwm nyiag roj av nyob rau ntawm lub chaw rau roj. Yog li ntawd tub ceev xwm thiaj li tau muaj kev suav sau qhob mus thiab ntsuam xyuas raws cov koob moos cos pis, thiab kuj yog tau muaj hom phiaj uas yog pom tau tus nqis tes nyiag ntawd. Yog li ntawd thiaj li tuaj yeem txhom tau tus uas muaj lub npe hu tias Kaub Thim Phab Voos hnub nyoog 38 xyoos. Hla ntawm kev ntsuam xyuas ntawm tus tub Kaub Thim Phab Voos kuj yog tau muaj kev lees hais tias nws tus kheej kuj yog tau ua lub luag hauj lwm nyiag cov roj av tiag uas yog muaj kev koom tes nrog rau peb tug phooj ywg ua lub luag hauj lwm nyiag cov roj av hais li ntawd nyob raws cov chaw rau roj uas yog tsis muaj neeg nyob ua hauj lwm. uas yog lawv kuj tau ua lub luag hauj lwm nyiag cov roj av nyob rau ntawm qhov chaw rau roj uas yog tsis muaj neeg zov. Tom qab uas yog nyiag tau lawm kuj coj mus muag rau tsoom neeg lag luam Nyab Laj uas yog muaj kev nthuav txav txog rau pab pawg koom ua ke ntawd ces kuj tuaj yeem txhom tau ib tug xws li tus tub Ins Thab Vas, hnub nyoog 40 xyoo, uas yog nyob rau ntawm zos Nas Dawb, uas yog muaj kev ntsuam xyuas txiav txim raws li plaub ntug ntawm kev cia li choj qib txuas mus ntxiv thiab. Tau muaj kev ntsuam xyuas pom cov mlom qub qub uas yog nyob rau ntawm ib qho chaw Noom Vas Kham, Moos Tub Pheeb, xeev Npauj Kaub. Nyob rau hnub tim 17 lub 7 hlis xyoo 2024 no tau muaj kev hais paub hais tias tau muaj ib co neeg uas yog tau mus ntsuam xyuas pom muaj ib co mlom loj loj thiab qub qub lawm nyob rau ntawm cheeb tsam Noom Vas Kham, Moos Tub Pheeb, xeev Npauj Kaub. Nyob li ntawm cov mlom no no ces kuj tau muaj kev hais paub tias tej zaum thaj tsam li ntawm ntau lub xyoo dhau los lawm, vim hais tias cov mlom no kuj yog nyob rau tau ib qho chaw uas yog zoo ib yam li tau hav zoov xwb na yom. Ces yog li ntawd kuj pom tau hais tias nyob rau peb teb chaws Laus no nws yeej tseem muaj qub txheej qub teg ntau tsav ntau yam nyob rau tom tej qhov chaw uas yog tsis tau muaj neeg mus pom thiab mus paub li yom. Tau tshwm sim muaj ib lub tsheb ntxeev nyob rau ntawm lub roob Phu Laub, lub roob Laub. Tau tshwm sim txheej xwm tsheb ntxeev nyob rau ntawm lub roob Phu Laub txoj kev mus rau Xiam Khuam thiab Xam Nuaj. Hnub tim 16 lub 7 hlis xyoo 2024, tau tshwm sim muaj ib lub tsheb uas yog tau ntxeev nyob rau ntawm lub roob Phu Laub yom, txoj kev mus rau sab Xiam Khuam Xam Nuaj, xeev Huam Phas. Tiam sis tsis muaj qhov mus hais qhia paub tseeb meej hais tias puas muaj tus neeg raug mob li cas nyob rau hauv lub tsheb ntawd. Yog li ntawd nyob rau tam sim no cov muaj feem xyuam kuj yog mob siab suav suav qhov mus thiab coj lub tsheb uas yog tshwm sim txheej xwm no tawm ntawm cheeb tsam txhawm rau kom kev mus los ho txhob ntsib rau kev nyuab thiab. Yog li ntawd pom tau hais tias nyob rau ob peb hnub no lub ntuj kuj los los nag kawg nkaus li, cov neeg uas yog yuav caij tsheb mus rau sab qaum teb yom, yuav tau muaj kev xyuam xim ceev faj nyob rau fab kev caij tsheb mus los thiab txhawm rau kom sawv daws thiaj li yuav ntsib rau txheej xwm ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Tsoom khw kho mob nyob rau Xiam Khuam pab muab ib tug nplua hauv qhov ncauj los yog tias tom caj pas los tau yam muaj kev tso siab. Nyob rau hnub tim 17 lub 7 hlis xyoo 2024, tau muaj ib tug kws kho mob uas yog tau los nthuav qhia nyob rau hauv nws tus Facebook tias tau muaj ib tug yawg hnub nyoog 66 xyoo uas yog tau tuaj pw nyob rau hauv tsev kho mob xeev, thiab nws kuj tau qhia txog nws tus mob rau pawg ua hauj lwm hais tias nws kuj yog hais lus txhaws qa, kuj yog hais tias rhiab rhiab los yog txawv txawv nyob rau ntawm nws lub caj pas thiab nws kuj tseem hnoos tau ntshav no na yom, uas yog yuav luag tau li ntawm ib lub hlis lawm. Vim yog hais tias tau mus pw haus dej los yog tias tau mus pw nyob rau tom teb na yom, ces kuj yog tias tau mus haus dej txias, mus haus tej dej uas yog nyob rau tom tej liaj tej teb xwb. Yog li ntawd pawg ua hauj lwm uas yog ntsuam xyuas saib ncauj plab tso tshuaj tsaug zog pob ntseg caj pas tej ntawd thiaj li tau muaj kev ntsuam xyuas pom hais tias nyob rau hauv tus yawg no nws lub caj pas kuj muaj ib tug nplua yom nyob rau hauv no na. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau nrhiav txoj hau kev pab uas yog tsom mus rau hauv lub caj pas thiab tau mus tais tau tus nplua hauv tawm los uas yog yam muaj kev tso siab lug xwb. Yog li ntawd pom tau hais tias nyob rau txheej tam sim no hais txog nplua lawm kuj tsis tshua muaj tsis tshua pom npaum li cov laus thaum ub thaum i yom. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias mus nyob rau tej liaj tej teb xwb los yuav tau rhaub dej kom sov so los yog hais tias haus dej siav dej rhaub xwb txhawm rau kom thiaj li yuav hla dhau txheej xwm uas yog zoo ib yam li no thiab. Qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no yog kev ceeb toom kawm txoj kev ntawm Moos Phoo Xais txog rau xeev Luam Phaj Npas. Nyob rau hnub tim 18 lub 7 hlis xyoo 2024 no, txij li ntawm txoj kev uas yog yuav mus rau sab Moos Phoo Xais xeev Luam Phaj Npas no ces kuj muaj kev tsim kho txoj kev no dua tshiab. Yog li ntawd thiaj li ceeb toom rau cov neeg uas yog yuav mus rau ntawm txoj kev no kom muaj kev zam los yog hais tias tsis txhob mus kuj zoo dua yom. Vim hais tias muaj kev tsim kho los yog tias tsim ua ces nws kuj yuav muaj qhov tias kaw kev txhawm rau kom muaj kev yooj yim rau kev txhim kho txoj kev no thiab. Tsis tag li ntawd xwb kuj yuav muaj kev qhib txoj kev no rau cov tsheb mus los tau nyob rau sij hawm thaum li ntawm 17 feeb los yog tias 5 moos tsaus ntuj ntawd xwb. Yog li ntawd leej twg ho yuav mus siv txoj kev no los kom ho ua raws li kev teeb tsa ua raws ceeb toom ntawm tus pob tsim ua txoj kev no thiab. Ho yog hais tias ho muaj lwm txoj kev uas yog yuav tuaj yeem mus txog rau tom yus lub hom phiaj uas yog yuav mus ntawd no los kom ho zam es mus lwm txoj mus thiab txhawm rau kom tsim kev yooj yim rau cov npaum li xav los yog tias cov neeg ua hauj lwm nyob rau ntawm txoj kev no. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov saib hmov thiab tshua xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws hnub no kuv kuj npaj tau coj los rau sawv daws tau paub tau pom muaj li no xwb. Ua tsaug rau sawv daws uas tseem qee sij hawm los koom kuv nyob rau lub sij hawm ntawm no thiab peb mam li rov qab sib ntsib nyob rau qhov xov xwm tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.